Komisaun C Parlamentu Nasionál halo audiénsia kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2023, hamutuk ho Ministériu Saúde no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Audiénsia kona-ba Konta Jerál Estadu daruak ne'e realiza iha kinta-feira loron 16 fulan Janeiru, tinan 2025 iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, iha Konta Jerál Estadu tinan 2023, ministériu rua ne'e ninia ezekusaun orsamentu di'ak, maibé iha rekomendasaun balun husi Kámara de Kontas, ne'ebé ministériu rua ne'e presiza hadi'a. Ohin loron daruak ba audiénsia kona-ba Konta Jerál Estadu 2023, ita hala'o ho Segundu Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé mak trata ba asuntu sosiais, hamutuk mós ho Ministra Solidariedade Sosiál, no mós ho Ministra Saúde, ita-boot sira-nia akompaña. I ita haree husi ezekusaun nian, ministériu rua ne'e, MSSI ho Ministériu Saúde iha 2023, sira-nia ezekusaun di'ak, Ministériu Saúde atinje kuaze 90 e tal por cento, 90 e tal, kuaze 100%, Ministériu Solidariedade Sosiál mós hanesan ezekusaun ida ne'ebé mak di'ak. Maibé iha mós rekomendasoens barak husi Konta Jerál do Estadu, liuliu husi ita-nia Kámara de Kontas, ba Ministériu Saúde nian, ita-boot sira hatene kompra de medikamentu ne'ebé maka ita-nia Ministériu Saúde sempre simu pergunta barak, ita-nia mantein nafatin rekomendasaun husi Kámara de Kontas mós hatete katak kompañia la iha esperiénsia natoon, ai-moruk ne'ebé mak hatama tarde, maibé ohin ita-nia ministra esplika katak iha 2023, uza osan retifikativu nian, sira konsege hatama duni medikamentu balu, mas la'ós hotu kedas, balu kontinua hatama iha 2024, i ami mós haree katak kontratu balu ne'ebé maka, kláuzula balu ne'ebé maka tau iha kontratu de kompra de medikamentu ne'ebé mak fó impaktu ba Ministériu Saúde be nia tenke uza fó fali osan husi parte seluk para selu. Jadi, parte barak ne'e depois kona mós maka númeru mate sira ne'ebé mak akontese iha saúde ne'e, deputadu sira mós foti preokupasaun ne'e, ami mós ko'alia kona-ba orsamentu ne'ebé mak iha, ita dehan katak dívidas não financeiras, signifika katak ita deve hela ema, maibé ita la tau osan ba seluk, ne'e mak ita bolu dívida finanseira, iha saúde nian kuaze to'o 8 milhões, maibé ne'e halai liu ba Covid. Sasán sira ne'ebé mak halo, no Covid, sira ekipamentu, ne'e ohin esplikasaun. Agora ba MSSI ne'e, ita-boot sira, ami preokupa liu kona-ba seguransa sosiál. Ne'e mós sai husi faz parte rekomendasaun husi Kámara de Kontas nian, ita tau osan barak, ko'a ema barak nia osan, tau iha ne'ebá, maibé ita la halo kapitalizasaun, tau hela de'it iha banku sira, entaun Kámara de Kontas identifika katak ita la halo uluk análize ida, ou halo uluk peskiza ruma para poder tau ita-nia osan ne'ebá, posibilidade boot, risku, ita-nia osan sira bele lakon, ita tau iha Banku Nasionál, no mós Banku Internasionál. Ida-ne'e preokupasaun boot halai ba seguransa sosiál, no asuntu sosiál seluk tan, hanesan Bolsa de Mãe, ida-ne'e mak ohin ita foti iha ita-nia audiénsia. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Mariano Assanami Sabino rekoñese no simu rekomendasaun sira ne'ebé husi Tribunál de Kontas fó, no konsidera nune'e ba oin bele hadi'a di'ak liután. Ida ne'ebé mak Tribunál de Kontas fó, i ne'e ba ona ida-idak nia ministériu para atu tau matan ba ida-ne'e. Liuliu prestasaun servisu, ita tenke hadi'a, buat balu ne'ebé ke falla uitoan, ita tenke hadi'a. I hanoin katak depois de ho komisaun, sei ba iha plenáriu, dia 27, iha ne'ebá, sei iha tan perguntas barak, sei maka ita presiza klarifika. Iha buat balu ita presiza klarifika, iha buat balu ita konsidera para atu hadi'a liután, fortalese liután, para deliver servisu di'ak. Rekomendasaun espesífiku ruma saida? Ya, hanoin liuliu prestasaun servisu, i balu hanesan prosesu tender sira-ne'e, tenke revizia, tenke tuir standar, padraun ne'ebé maka ita-nia, ne'ebé, hanoin balu oinsá mak halo jestaun di'ak ba fundus, liuliu ba seguransa sosiál. Karik ita atende detalle liután bele diretamente ba ministériu sira, hanesan ministru koordenadór, ha'u haree de'it jerál. Ikusliu, jornalista koko konfirma asuntu ne'e ho Ministra Saúde, maibé Ministra Elia Amaral rejeita fó komentáriu, ho razaun tenke hetan autorizasaun husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, molok fó informasaun ba média. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.